Blahsi Sturka sapta 16, bors 1 bara 16 ba kat. Yawan kli Dawan bila painkira lamara aula sa, ba lika Blahsi Sturka sapta 16, bors 1 ba wina 16 ba kat. Yawan aisi kaiki kabia Ismael baikan ba dukiara, bors 1 ba wina 3 ba kat. Yawan aisi kaiki kan Ebraham ra Dawan Gâd mita luhpa nani yabaisa. Sakuna kaisa kaikaia waitna wan mistikka banira wan bri wisa. Samtaim wan maia bila walaia ba pain sa, sakuna samtaim walaia apia ba sin pain sa. Ebraham ai maia mairin bila wali Dawan laka sauhkan. Sin Adam, Eva bila wali Dawan laka sauhkan ba baku, Ebraham sin ai maia Sara wal Dawan ra help munaia wisi trai munan, kuna help munaia watlikara diara kau sauhkan. Bamna kaisa kaikaia Ismael lika pat apu, kuna patka ba Ebraham ra bara sa. Egar sin pat apu, sakuna patka ba Ebraham ai maia mairin Sara wal ra patka ba bara sa. Kuna kaisa kaikaia Dawan ba yawan waitna wan swapnika tila ba wina diara pain sin sakaia lan sa. Aunque yawan diara sauhki tikaia luksa, kuna Dawan lika siempre paskaia ba laik sa. Kaisa kaikaia bors 1 ba wina ai taura Dawan bila painkira ba naku wisa: Sarai ba sip Ebraham ra luhpa baiki yaras kan. Sakuna witin ai albika mairin kum brikan, mairka ba Ijip wina kan. Nina ba Agar. Bara Sarai mita ai maia Ebraham ra win: Man kaikisma yang na Dawan mita biara para ai daukan. Bamna yang mamkabisni man albiki mairin Agar wal bris, bara baku man witin wina yang luhpi nani brimna. Bara Sarai makabanka ba Ebraham yamni kulkan. Bara Sarai ai maia Ebraham ba yan ai albika mairin Ijip wina ba wal bribia. Baha pyuara witin nani pat mani mata wal sip iwi kan Kenan tasbaia ra. Aitani yawan nara kaiki aula sa, Ebraham ba patki 10 mani pitka iwisa, tringsar baku upla wala tasbaia ra, Kenan ra iwisa 10 mani pitka tringsar baku. Sarai ba Ebraham ra luhpa baiki yabaia sip apia kan. Sarai ai albaia mairin kum brikan nina Agar, bara witin baha mairka ba Ebraham ra yabuia, Ebraham ra wisa: Maia mairin Sara bui, yang sika man ra luhpa baiki maikaia mairka apia sna. Bara oferta kum mai daukaisna, man nakbak lukma damia. Damia nakbak lukma ki yang man ra tuktan maia tiara kum maikaisna, bara wel ba wal bris. Luhpa baikma kaka yang baha nani tuktika taki yang ninira ti adoptar munaisna yang luhpi baku. Kan ba taim Agar sika alba mairin kan na mita, derecho apu kan Ebraham mapara buaia, Sarai mapara buaia, kan alba bani ba dia bri ba sut ba ai dawanka ba dukia kan. Bara nu apia sa mairka nani Ijip wina kan bara Fero mita upla nani ailal Ebraham ra Sara mana yabata ba baha nani wina tila wina kum kan kaia sa. Bara mairka ba sin Ebraham maia mairin Sarai lama kat takaski kan, bara wal ai latwan kan, bara Sarai dukia dauki kan, kukka taki kan, sapa diara wala dauki kan, tawa ubi kan, wel mairin kum alta confianza brikan, Sarai bui sin ba mairkara. Sarai sika ai lamara mairin ailal brikan, ai lamara ai dukia dadaukra nani uplika ailal brikan. Agar baman apia. Sakuna yang lukisna Sarai ba confianza tara brikan naha mairinka tiara nara. Ijip wina kan mairka ba. Bara nanara nu apia sa Agar taya ba colorka ba siksa kata sapa, sasai kata sapa, bara sip sa kaia trigueña kaia sapa. Nanara Ebraham ra wisa: Maia mairin Sarai bui, yang oferta kum dauksna. Damia waitna lupara na lika, waitna alks man dukiam. Albaia mairin ba bris, ba wal luhpa kum baiki aik bara yang ba luhpia baikma ba wal yang pain kamna. Yang ba wal aitani kamna, yang luhpi briaisna, adoptar munaisna. Bara Ebraham ba Dawan ra sin consultar taki makabi pan walras, Ebraham Dawan ra makabi walras, bara Sarai makabanka ba aitani kulkan. Wal kaia dia takan ba. Aitani kulkan bara mairka ba wal ai maia takan. Bara mairka sika tiara kan lakara kuihra takan, Ebraham sika luhpa brikan. Kuna maia mairin Sara luhpa baiki mairka apia kan. Ebraham waitna kum kasak kan, mair wala pliki tauki waitnika apia kan. Na waitna ailal bara sa, ai maia mairin luhpa baikras taim, mairin walra ai taimka tikisa. Ebraham mistik takan ba maia mairin mita adar yaban taim mistik takan. Kuna mairka mita wiras kan kaka Ebraham daukaia apia kan ba mistikka. No es que ba wisna bara laikra nani, maiam waitna nani ba mairin wal wal maia baiks wiras. Sip apia pali, man nu sma dia takaisa kau tisku kaun wibia. Sara decisión saura kum tumar munan Ebraham wal. Baha daukuya taka Ebraham famalikara sari laka tara aula. Trabil ailal aula, unsaban war aula. Witin ai maia wal daukata taka. Man nu sma ki yawan waitna wan saurka taka, wan watla bilara sari laka manas bal dimisa, sip ki yawan diki sakaia apia, rakaia apia sikniska saurka. Ebraham watla bilara sin sat bal diman. Witin nani sip apia dukia kum, witin nani sip rakaia apia, upla kupia wina diki sakaia apia dukia kum Ebraham watla bilara bal diman. Sara decisión saura kum tumar munan. Sara sinskara kaiks dia mistikka balan. Idea kum balan ban kum wina wina. Bara Baibil wan marikisa yawan dia mangkbia sa kaka, yawan baha ba dakbia. Galesia wauhkatayara sapta 6 bors 8 bors 9 ra aisi ba baku, yawan dia mangkbia kaka baha ba dakbia. Man dia daukma man baha dakaisma, man dia daukma man baha bri balaisma. Mamangkra bisniskara wan taim baha mamangkra laka upla kum sin krikras. Man rais mangkma rais dakaisma, bins mangkma bins dakaisma. Ebraham sin ai wina dukia mangkuya bara, wina dukia ba dakan kaia sa, wina dukia bal takaia sa. Kais mistik tara kum Ebraham takuya. Ai maia mairin Sara bila walan taka. Luhpa waitna kum baikuya. Agar ba ai maia yaban, Sara bui maia baikan. Na trabilka ba upla watla bilara bara sa. Waitna nani an bara sa mistik tara takisa. Kais Dawan waitnika kum Ebraham. Lalukra nani aisika kum, kasak lalukra bani aisika. Kuna mistikka takuya kaiks dia sat mistikka ra auya ba. Mistik grabi pali kum ra auya. Bara sip ki sin kli wapni daukaia apia dukia kum ra dimi auya. Pat tara kum ra dimi auya. Ai rayaka sturka, ai famali rayaka ba chins munaia. Sara ai maia waitna Ebraham wal lukan ba Dawan ra help munaia. Dawan ba bila kaikisa bara uba 10 mani wan uba wihka bara wel yawan kaisa maka wel wan karnika ni maka briaia pliki. Yawan wal na baikaia sip apia nara, wel ba kaka damia kau yawan pruras nara, wel kaisa pat Dawan ba wan win wina pat uba wihka auya. 10 mani luan bara, sip ki yawan diara daukras bara wel kaisa albaia mairin ba bris bara ba luhpa kum baiki aik, yang luksna baku natkara Dawan luhpa wan kaisa kaia sa. Upla mana Dawan kupia laka ba kaia sa wal pliki, tanka bria wisi taukisa kuna Dawan kupia laka sika kaia sa tanka apia, Dawan kupia laka ba dia mai win ba kat. Kuna Ebraham ra Dawan mita wiras kan, nahki wina luhpa baikaisa. Kan Dawan bila win kan man selp taliam wina kabia. Bara Ebraham lukan wel talia wina kaka cualquiera mairin kum wal bribia sin siempre witin talia wina balaisa. Ai maia mairin Sara baikaia sip apia nara wel wala kum sip sa daukaia. Sara warkka ba mairin wala daukbia. Sara mapara isi bak takan kan man apia luhpa latwanka kaikras upla wala luhpia ai luhpia briaia. Sakuna Sara mistik takan. Dawan mita Sara ra diara yabaia pramis brikan ba kau klir daukras kan, Ebraham ra lika klir daukan kan, kuna Sara ra lika klir daukras kan. Dawan bila win luhpiam nani ailal maikamna. Kuna Ebraham ba Dawan kupia laka ba ban kum ai sinska kat paski pliki nu takaia trai munan. Kuna Dawan ai secretoka ra brikan ba kau ba pali ba wiras kan. Kuna witin own self, ai karnika ni, ai kupia laka ni, waitna ai saurka lukanka ni, baha ba pliki sakan nu takan kuna pliki sakras munan, las Dawan klir daukan. Dawan Sara swira ba paskaia apia kan. Dawan Sara mawan yaka kikaia ba bri aula. Kuna kaiks nara mistik tara kum takan Sara. Sara mistik takan ba baman apia, upla manas naiwa mistik takisa yawan nani sin. Dawan Gâd pramis wan munan ba yawan kasak lukras, bila kaikras. Dawan want kan Ebraham ra Sara wal ra lan daukaia bila kaiki lan takbia. Ebraham sika pat ki witin nara 85 mani brisa. 75 mani brikan Dawan mita paiwan. Bara pat 10 mani pitka Kenan tasbaia ra iwisa. Bara baha kat bara auya sa 85 mani. Pat almuk pali. Witin tadi bila aiwakisa kuna witin baha kat ba kau bila aihwakaia apia lukan. Uba let takuya lukan, bara Dawan ra help munaia lukan. Upla kum sin Dawan ra help munaia nit apia sa, Dawan upla helpka nit apia. Dawan aihka yawan apu kan taim Dawan ban kan. Insal nani kum sin kau apu kan taim Dawan ban kan. Karnika swapisa tanka apia. Ai pramiska ba upla kum ku dauki klata ra wabia tanka apia. Man apu kama kuna witin ai pramiska ba daukaisa. Kan Gâd sika Gâd, witin wina wala apu. Yawan selp wan karnika ni daukaia sip apia bakia ba, Dawan aika sip sa. Yawan mapara diara sip apia bara ba, wan Gâdka tara ba mapara aika sip sa. Bara Ebraham witin ai maia mairin wal lâ tara kum luan. Bara Ebraham Hagar wal brin, bara Hagar kwihra tiwan, witin kwihra tiwan ba ai dahra walan bara, Sarai ba ai nakra ra saura kaikan. Kaiks nanara dia aula ba. Alba mairin kata ba tara sa ai dahra waluya. Alba mairin kata ba ai almuka waitna wal brin nara, witin ba kau tara sa ai dahra walan. Kuna diara kum mai wiaisna, Ebraham sika na mistikka takan ba wina, Hagar lamara yapi lalawi tanka apia, witin mistik kum takan, wel, mairka lamara wan, kwihra takan, wel, baha kat maka swin. Kau wal ai lihki, kau wal ai latwan taki tanka apia, baha kat. Luhpa kum want kan, wel, luhpia brin ba baha kat. Ebraham lika ai maia mairin Sara lamara ban kan, kan Sara sika Ebraham wal swin tanka apia kan. Upla an bara sa naiwa pyuara, tiara an bara sa, wahma an bara sa ai almuka maia wal pulisa. Na sikniska na Putipar maiara sin bara kan. Upla an bara sa ai warkinka man waitna, ai warkinka man mairin wal pulisa. Almuka mairin bui ai tuktanka waitna ra pulisa. Almuka waitna bui ai tuktanka mairin aikuka bri wata ba ai watlara. Ai albaia mairin kum baku witin ai watlara bria ba, bara pulisan man manas kwihra daukan, manas ai watlara wark yabaia wisi bri wata ba, ai maia briaia briauya. Baku uplika manas bara sa. Tiara nani baku almukam mita mai pulaia takbia kaka wal pulpara, kan man nu apia sma dia aura wih takaskaisma ba. Kaiks nanara dia patka aula sa Sara watla bilara. Nanara kaiks Sara ra pat aula. Dia takan Hagar mita ai nakra ra diara apia kaikuya Sarai ra. Dia muni diara apia kaikuya, kan Sara luhpa baikra witin lika baikaia sip sa. Baku lukanka brin bara wisa yang lika luhpa baikaia karnika brisna, nu sna Ebraham yang ra laik takbia, Ebraham yang ra want takbia kan luhpia baikuna ba mita, mebi Hagar baku lukan. Kuna baku apia kan, Ebraham kupia lukanka sika chins takras kan, ai maritka mairin Sarai wina chins takras kan, witin ban latwan kaiki kan, ban wal asla kan, ba mistikka takan ba kat. Kuna naha tiara kupia ra diman ba lika diara wala diman, witin sip sa lukan, baha ai almuka mairin pliska ba dakbi witin briaia lukan. Bara witin sip sa lukan, bara Sarai ra sarka paskan, burla muni kan, witin sip sa, wala ba sip apia luki kan. Bara Sarai bila Ebraham ra win: Hagar yang ra bahki ai kulki ba patka ba man puram ra sa. Yang mihta sika mairka ba man mairkam maikri. Witin ai luhpia kum briaia sa. Bara nanara witin kau tara ai dahra walisa bara yang ra bahki ai kulkisa. Sakuna Dawan mita wan wibia ya ba patkira ba, man apia kaka yang. Sara ai dahra walan namikara ya patkira ba. Sara bila wisa Ebraham ra patkira sa wisa. Ebraham diara kumi sin aisaras. Ai bila prakan, Sara Ebraham mapara takisa talia sa. Sakuna 1 Pedro 3 ra auma taim lika Sara ba ai maritka waitna ra Dawanki wi kan. Sara nara witin Sara brukwisa. Dia mata brukwisa witin, ba decisionka tomar munras kan kaka Sara brukwaia apia kan. Waimia mapara aisaia apia kan. Ebraham ra baha sturka ba wiaia apia kan. Ebraham sin baha trabilka briaia apia kan. Sakuna Baibil wan marikisa man sari laka mangkma, sari laka ma balbia. Man wina brinka saura mapara mangkma, wina brinka saura wina prura ba balbia. Kaiks nanara Ebraham watla bilara sari laka pat bal diman. Tiara mairin ba kau sip sa lukan, witin Ebraham maia mairin, ai almuka mairin ra bahki kulkuya nanara. Witin kau sip sa lukan, witin kau tara sa lukan. Bara nanara Sara ai dahra walan, sari laka ai watla bilara aula ba. Sara ai dahra walan tiara ba, witin ra bahki kulkuya ba nanara. Hagar yang ra bahki ai kulkisa wisa Sarai bila. Patka ba Ebraham man puram ra kabia. Yang mihta man mairkam maikri mairka ba. Sakuna witin ai luhpia kum briaia ba mita tara sa lukisa. Sakuna ba patka ba man puram ra kabia. Dawan lâ daukbia. Dawan lâ daukbia taim yaura culpable wibia Ebraham ra, apia Sara ra. Yang lukisna mayor parte responsableka ba Ebraham witin briwaia kabia. Ebraham witin Dawan bila pura luan. Dawan mita luhpa yabaia win kan ba bila kaikras kan. Naiwa piuara yawan upla ba bila kaikaia lan apia sa. Bila kaikaia lan apia taka mita trabil ailal ra dimisa, pat ailal wauhwisa. Dia muni? Kan bila kaikaia lan apia ba taka mita. Man bila kaikaia lan takma kaka tiara nani, wahma nani, kristian nani, man trabil ra dimma apia. Sakuna bila kaikras sma ba taka mita, isti maiam bri lukisma ba mita, isti diara kum dauki bri lukisma ba mita, isti lalahkira takaia lukisma ba mita, isti diara sut ba daukaia want sma ba mita, diara pain kum sin mai takbia apia, mebe aihkika ba saura baman mai takbia. Kan man isti pali diara decisión tomar munisma nara decisión pain sapa, saura sapa, kuna man saura tomar munisma nara patka ba wal sut puramra kabia. Diara wala kum ba Ebraham ai maia mairin Sara wal aisi kaikan. Upla ai maia wal aisi kaikisa. Man decisión kum tomar munaisma taim maiam wal aisi kaikaia sma. Ebraham ba yukuwan ra, Agar lamara waras kan. Ai maia wal aisi kaikan. Aunque ai decisionka ba saura takbia sin, kuna wel acuerdo kaia kan. Bara witin ba mita ai decisionka ba saura tomar munan kuna ai maia wal acuerdo takan. Mairin nani, maiam wal diara kum daukaisma, decisión kum tomar munaisma taim maiam wal aisi kaiks. Kuna Ebraham mistikka tara kum takan ba sika Dawan ra makabi walras kan. Ai maia dia win ba kat aitani kulkan bara maka daukan. Sakuna Dawan ra makabi walaia kan. Upla mana decisión tomar munisa ai maia wal. Sakuna Dawan ra lika makabi walras. Ba taka mita trabil ailal, pat ailal dimisa. Kan Dawan ba saitra swin ba mita. Ebraham ai papaskrika tara ba, hulikira ba saitra swin. Witin minit kum ai kupia lukra wina sakan, ai maia dia win ba kat baman daukan, bara ba taka mita ai watla bilara, ai famlikara, ai kainara sari laka bri aula. Dia mita baku takuya? Witin selp ai kupia brinka pliki daukan ba taka mita. Sakuna Dawan insalka witin bara Ebraham pana Sarai ra win: Kaiks, albikam ba man mihtamra sa, dia daukma taim kau yamni takbia want sma ba kat witin wal dauks. Bara Sarai mita mahka witin ra saura munan, bamna Agar ba mahka plapan. Sakuna Dawan insalka witin wal prawan upla iwras tasbaia ra, Sur ra, waia yabalka ra li karma kum lama kat. Bara witin ra makabi walan: Agar, Sarai albika mairin, man ani wina aulma bara anira sin auma? Bara witin pana aisi win: Dawanki, Sarai mawan wina plapisna. Bara Dawan insalka ba bila witin ra win: Dawankam mairin lamara kli tawi was, bara diara sut ra sin witin ai bila wali dauks. Bara baha purkara Dawan insalka sin witin ra win: Kiamkam ba sin ailal pali daukamni. Ailal pali upla sip kulki sakbia apia. Man sin nanara kuihras sma bara luhpiam waitna kum brima, bara witin ai nina ba man Ismael makma. Baha tanka ba Gâd walisa. Kan witin inanka ba Dawan walan bamna. Witin biriku wail lupia baku prautkira kabia. Witin lika upla sut mapara aiklabi kabia. Bara upla sut sin witin ai mapara kabia. Sakuna ai watla ba lika alki bri kabia, ai muihni nani ai mapara kabia sin. Agar Dawan wal aisin bamna witin ai nina ba baku makan, Dawan diara kaiki ba. Kan witin naku aisan bamna: Kau raya sni. Ba mita baha laya wanta ba nina ba sin naku makan, witin raya ban ba ai kaiki ba laya wanta. Li wantika ba Gades bara Bared wal lilapas ra bara sa. Bara Agar Ebraham luhpia waitna kum baiki yaban. Bara witin ai nina ba Ismael makan. Ebraham 86 mani brikan Ismael baikan bara. Yawan nara kaiki aula Ebraham Sarai ra win: Kais, albikam ba man mihtamra sa. Dia daukma taim kau pain mai takbia want sma kaka, wel ban baku dauks. Bara Sarai mihta mahka baha Agar ra saura munan bara tiara ba plapan, unsabi muni kan ba mita plapan, tawan walara waia ansansara ban wihki wil takaskaia lukan bara Agar bahki kulki kan taka mita, witin ba Ebraham maia Sara wal unsaban bara Sara mita ai albaia mairin ba kangbi sakan ai watla wina, bara tukta mairin ba plapi plis walara wan. Unsaban laka Ebraham watla bilara wal, Ebraham rayaka kupia kumi laka, lilia laka bara kata ba luhpa want daukan taka mita kaiksi anira auya ba. Upla manas naha patka na brisa. Upla manas rait sa ai maia wal luhpa apu, mebi man kra naiwa aiwalisma ba maiam wal luhpa apu sma. Hasta tentación nani sin manra balisa, maiam ba swisi si mair wala brima o maiam ba swisi si waitna wala brima kaka lika luhpa maikbia kra lukisma laikra. O muihkikra kum aiwalisma ban mebi maiam ba swisi si mair wala briaia bara sip sma lukisma, mair wala lika luhpa kum kra maikbia lukisma. Baha ba mistik tara kum sa. Man dauki kaiks rayakam ra dia sat patka nani balbia ba. Apu pain kama sa sapa damra wals. Damra wali kaiks man ba yua ra pain kama sapa. Bara baku sa upla manas ai maia mairin brisa sakuna mairin walara plikisa, luhpa baikisa. Kuna ai watla bilara sal ai maia ra yaban paksa. Bara mairin ba lika alba baku takisa nanara. Prácticamente Sara ba baku lukan, Ebraham mair wal wina plikisa luhpa baiki yabia taim baha ba pakaia ai luhpia bria kan, Sara luhpa want dauki kan, ba witin sin pat pali almuk pali kan. 76 mani bri kan Sarai naha awarkara. Bara Ebraham lika 86 mani bri kan. Ebraham Sara wal pat almuk kan. Sarai Ebraham wal pat almuk pali kan. Witin nani preocupación kum bri kan luhpa kum briaia. Nanara luhpia balan kuna trabil wal balan. Tukta mairin ba plapan saura muni ba taka. Upla baha patka brisa ai watla bilara. Mebi man aiwalisma ba sin sat patka brisma. Mebi tukta mairin kum wamplara wark takaia bri balram, warkin mankam. Man warkkam daukaia. Maiamra help munaia kuna kuihra daukram taka. Tukta mairin kata maiam wal aiklabi sut munisi plapan. Bara ba tuktika mairin ba rayaka banira auya ba nu sma ki? Ba tuktika mairin luhpia banira auya. Tuktika lupia ba ya pakaisa? Man maiam wal munram taka auya ba apia, man mita daukram ba. Naiwa upla luhpia manas upla mita kunin munan. Ai watlara warkin man wisi salki muni luhpa baikan. Tukta mairin lupia nani pat wauhwisa tukta pakaia sika wark. Bara nanara Agar sin sat plapan kuihra taki. Kan Ebraham maia mita Sarka paskan bara plapi auya kan. Kuna Dawan ba upla sut Dawanka sa. Nisan sut purara witin ba Dawan sa. Mairin kuihra nani, naiwa ansansara kra aiwalisma yaptika mita kuihra takram taka mai kangbi ai watla wina mai sakan, maiwan tapia dukiara mai sakan, luhpa baikisma ba maiwan tapia dukiara mai sakan ba, manra maisa nihkra bila kum Dawan brisa, Dawan man dukiamra sin lukisa, no solo Agar dukiara baman luki kan tanka apia, Dawan man dukiamra sin lukisa, upla mita maiwan tapia mai wi piuara Dawan manra mai want sa. Aisa nani, luhpiam baku mistik takbia sa kaka, wamtla wina kangbi sakpara. Man luhpiam sa. Biara ra uplika lupia ba man mulam sa. Kangbi sakpara, padin muns. Ban saurka swi tiks kuna smalks. Waitna kum takbia kaka marit saki swis. Sakuna saura munpara. Kan yua kumi bara kabia Dawan Gâd lâ daukbia taim, baha sin mawanra kahban kabia. Bara Ebraham maritka mairin Sara mita munan taim, naha tiara ba plapan bara plapi kan taim, Dawan insalka balan Sara wal aisaia. Dawan diara nani yukwanra bri ba Sara ra klir daukuya. Sara biara bilara dia bara ba. Dawan ultrasonidoka ba lika ul kaiki kan, Dawan nakra ba sika ultrasonido wal kau purkara diara kaikisa, upla dusa mabiarka kat kaikisa, upla lukanka kat kaiki Gâdka nakra ba. Agar ra wisa, man luhpa waitna kum baikma, ba luhpiam waitna ba nina makan kabia Ismael. Tanka Gâd walan. Tukta bini kabia taim Gâd walbia ba dukiara kan. Bara wisa, man almukamra kli tawi was, plapara almukam wina kli tawi was. Tiara nani man saurkam sia wampla wina taki plapisma ba, aisikam yaptikam sarka paskisi plapisma ya ba, wampla ra kli tawi was, aisikam yaptikam ra padin taks, bara baus ba aisikam yaptikam laka munuhtara baus, bara Dawan mita mai bukbia, kuna plapi taukpara, man plapi anira waisma wampla wina, ya watlara waisma? Dawan insalka bila wisa, Hagar ra wisa man kli tawi was, bara almukam dia mai wi ba bila wali dauks. Ba sika Dawan kupia laka. Kan witin kwihra lupia ba anira wiaisa, ya mita help munaisa, ya mita plun yabaisa, witin baikaia takbia taim ya help munka baikaisa. Gastuka ba ya daukaisa, blestuka kan Ebraham daukaia kan, Ebraham daukan ba mita Ebraham daukaia kan, Ebraham gastuka ba daukaia kan, kan witin ai mai wal aisi kaiki daukan taka mita. Kais kasak lalukra aisika mistik kum takan. Dawan ra help munaia munata taka, kais dia aula. Bara Dawan Hagar ra wisa man sibripara. Man luhpa waitna kum baikma, bara luhpiam waitna ba karna kabia, war babukra kabia, aiklaklabra kabia, tris bal lulkra kabia, upla sut wal unsabi kabia. Sakuna witin kiamka lika ailal daukamna. Upla sip kulki sakras kabia. Upla manas Ismael kiamka wina balan. Arabia nisanka nani ba sut ba Ismael kiamka sa. Ismael wahma takan taim tiara kum wal ai maia takan. Idsip wina mairka kum wal. Bara Ismael talia ba miks takan. Ebraham talia brin bara yaptika talia ba Egipcio talia brikan. Bara yaptika ba mita Egipcio mairka kum sa ai luhpia waitna Ismael wal maia baikan ka wan kainara wabia taim wan smalkbia. Hagar witin kli tawi wan ai almuka watlara. Bara witin ai almuka mihtara takaskan. Witin bara takaskan. Bara pyua balan taim witin biara mahka alkan bara baikan, baikan tuktika lupia waitna kan. Bara Dawan mita win kan nina ba Ismael makbia. Dawan bui yaban. Bara Ismael ba baikan taim Ebraham lilia takan. Ebraham luhpa kaikras kan mani ailal, 86 mani. Witin luhpa kaikras kan fas trip ai rayaka aiskara. Selp own ai luhpia kum kaikan. Ebraham lilia takan, want takan ai luhpia painkira bara. Luhpa waitna painkira, taya painkira, mawan painkira, tawa painkira kan Ismael. Sakuna baha tuktika taka sari laka kau tisku Ebraham ra prukaia ba. Ebraham tanka briras kan. Ebraham lukan ba ba baikuya ba wal witin lika blesen bribia, witin lika diara ailal daukbia, witin lika ba tuktika lika ai watla wina sakbia apia, pain main kaikaisa. Ebraham ba tuktika ba buia bani witin bui kan, witin ridi dauki kan, pepi kalpi apia ki yabi kan. Bara Hagar ra sin Ebraham ba kaikras kaka maka kau want taki kan, ai maia baku lika apia kuna kau wira lamara, kau lamara tuktika ba kasuka wal Ebraham ba tuktika mairin ba lama bara tauki kan. Kan ai luhpia wantkira kan ba mita. Sakuna Dawan plan wala brisa. Nana Ebraham planka kan. Kuna Dawan plan wala brisa. Dawan planka aula ba sika kau perfecto, kau klin, kau suno. Kuna waitna wan planka ba saura, bara diara sin aisawisa. Diara kum mai wiaia want sna. Muihki nani, yawan waitna ra principalmente man ra aisaia want sna. Maritkam pat brisma ba klayara mairin wala pliki luhpa baikpara. Kan ba tuktika man baikuma ba mairkum ra kwihra daukuma luhpia alpi aula ba. Baha ba upla kum tasba ra aula sa. Baha uplika aula ba dia sat kabia sapa man, dia sat kabia sapa man dunu. Man nu apia pali sma. Bara ba mihta kau upla ailal tasba ra bri balaia watlika ra man maiam wal baman iws. Luhpiam lupia Dawan maikan sa kaka, baha ba paks. Kan ba apia sa kaka, baha tuktika mairin wala ra baikuya luhpia ba trabil manas sip sa famlikam ra takaia. Bara sari laka manas balbia. Bara kiamkam nani sin man baha tuktika baikatma taka, luhpiam mulam nani sin il pauta ra waia takbia. Mebi lukras kiamka nani wal kra bribia. Bara ba taka luhpiam mulam nani ba il pauta ra wabia. Luhpiam dia mata il pauta ra waia, man baikras sma kaka il pauta ra wabia apia. Ebraham mulika manas naha Ismael wal baikan tuktika manas il pauta ra naiwa manas auya. Witin ba ba daukras kan kaka, ba mistikka takras kan kaka, trabil ra waia apia kan upla ailal. Man taimka upla nani lili pautara wabiara mistikkam taka. Maiam mainin brisma ba wal aitani luks. Luhpiam lupia Dawan pat maikan sa kaka ba wal aitani luks. Mebi maiam wal luhpa apu sma kaka wel adoptar muns, tukta kum pliki man ninamra dauks. Kuna mairin wala pliki luhpa baikma kaka man trabil manas brima, luhpiam ba wihki ba tuktika wal trabil bribia. Maiam maritkam luhpiam ba wihki baha mairin walara baikram luhpia wal trabil bribia. Pat wahmakara mistik takram ba diara wala, man maias taimkara daukram dukia kum. Sakuna maritkam brisi walara wihki baikaia ba trabil tara kum sa. Mebi kra upla kum kra naiwa ba patka brisma upla bilara, maiam wal ba taka mita lilia iwras, luhpiam nani wal lilia iwras. Trabil ailal brisma, gasto ailal daukisma. Kan luhpa sait saitra brisma nara gasto sin manas mai takisa. Man kupiam lakaia sma muihki, baku uplika kum sma kaka. Dawan plikaia sma man kupiam laks saurkam wina. Bara Dawan ra pramis taks an wan man winam ra pramis taks an maritkam ra pramis taks yang kli ba mistikka daukamna apia wis. Luhpiam nani pat wauhbia. Kuna man lika pat pruram kabia, pat liwa mai pin kabia, pat pruram kabia, sukwi luram kabia. Kuna patka wauhwaia uplika ba sika saura na. Ya taka pat wauhwia, man decisión saura munatma taka. Yawan waitna decisión saura munata taka. Wan luhpia wan kiamka pat wauhwia, bara il pauta auya. Wel ban kaka dia mata upla yaka pat wauhwaia, yawan wan taka. Kaisa wan kupia laki, rait pali Dawan dukia daukaia. Maiam mairin kat man kaiki, luhpiam lupia brisma kaka paki, Dawan mawanra waia. Kuna kau klara mistikra dimpara. Kan mistik nani kumkum bara sa sipki upla sinska wina, upla kupia wina diki sakaia dukia apia sa. Bara ba mihta kaisa wan mistikka ba Dawan ra yabi wan kupia laki, rait pali man kupiam laks, bara man Dawan dukia dauks kupiam aiska wal. Bara baku lika kainamra trabil ba uya apia kabia, pat nani sin uya apia kabia. Kan Dawan diara ailal dukiara sin mamkabi walras kabia, kan mamkabi walaia dukia uya apu kabia. Kuna baku mistik nani taki kabia kaka, Dawan wal tras ailal bri kama, upla ailal rayaka mana. Dawan yamni mai munbia. Dawan wamplara imbet muni bris. Kupiam laks wampla bilara. Tiara nani kwihra taki wampla wina plapi kra ansansara yukwi taukisma ba. Kli tawi wamplara was, yaptikam aisikam ra padin taks. Kuna wisma ma papa yang na mistikka takri na, yang kli takamna apia. Bara dia ai wima kaka yang bilam wali daukamna wis. Yang lukisna yaptikam aisikam ra baku padin takma kaka, aisikam yaptikam sin wilin kabia help mai munaia. Bara kli ai watlara mai briaia. Agar ai almukara tawi balata ba baku, man kli tawi balma kaka, Dawan sin help mai munbia, wilin kabia tam baikaia blesin mai munaia. Naha bila yamni wan upla wan kupia wina apia sa, Dawan wina wankan sturka sa, bara yas kupiam nani ra takaskbia, bara aima sakan kabia. Dawan yamni mai munbia, kupia kumi Gadka man nani wal kabia. Aisa ninara, Luhpia ba ninara, Spirit Hulikira ninara sin. Amen.